The Right Honorable Fabakary Kekendo Tambong Jato Jatta, the party leader of APRC, the President of the Republic of the Gambia, Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, the National People's Party Chairman, the President of the Republic of the Gambia, Alhaji Adama Hino Kairo Balafa Dokula Barrow. Bii n fintita naŋ ne puru ka kacaa soto APRC, komeŋ ŋa meŋ fo ali ye doroŋ ko kurundiŋ, ŋa domaŋ domaŋ ŋa calm down. APRC buka koronto. APRC is a disciplined party. APRC is a respected party. Bari wo respected party meŋ ye wulindi wo le mu ɲiŋ ti ko APRC diŋolu, i la suuloo mu meŋ ti aniŋ APRC la ɲaatotaa. Wo le ntolu. Ŋa kumoolu moyi le. Ŋa wasuu kumoolu faŋolu moyi le. Ŋa audio lamoyi le, mennu be wasuu la, surtout NPP la karoo la. It's very disheartening and insult. Because nte ŋa n na audio le joloŋ, ŋa feel ko ŋa n na APRC diŋolu le yaamari. Bari m maŋ President Barrow maa de. Bari ŋa NPP nkoolu doolu la audiolu fele m bulu, i be wasuu la, n ko ndeysaan. Hadamadiŋo, niŋ i ye a loŋ kuwo wulita ɲaameŋ, i maŋ a wuli dulaa loŋ. Ndeysaan, ite ka diyaamu le doroŋ. Wallahi, billahi, tallahi. Billahi, wallahi, tallahi. Ɲiŋ moo fasoŋ le President Barrow la mansakundaa bataandi. Wasuulaalu le be jee, fantu waramoolu le be jee. Wo fantu waramoolu feŋ, wo President Barrow bara. Billahi, wallahi, tallahi, President Barrow, ite ɲiŋ bankoo samba noo la niŋ i maŋ bo bala. Nte la wuloo ye a fo i ye jaŋ. Ntolu meeta studying na le, ŋa kuwolu je le, ŋa a loŋ kuwolu ka taama ɲaameŋ. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko, wallahi, billahi, tallahi, Fabakary Tombong Jatta, a niŋ a la national executive, i maŋ naa janfaa kuu la, i naata le i niŋ ŋaniya senuŋo la, i ye a ke muŋ ne kaŋ, bankoo la kayiroo, bankoo la tenkuŋo, bee ŋa n buloo dii ɲoo la, ŋa ɲoo faasaa. Wo le ye ntolu wulindi naŋ. Ntolu maŋ naa place ɲini la de, waraŋ i la kodoo nooma. Ntolu maŋ wo ke. Niŋ wo keta nuŋ, teŋ nuŋ presidential campaign, meŋ bee hapunta. Tooɲaa, tooɲaa, ntolu ɲanta muru la baake. Yes, moolu be n too kuyaa kaŋ ne. Yes, i ye a fo. President Barrow ye millionolu le dii, i ye fonkoolu le dii i la. Wallahi, billahi, tallahi, Ala tallaa mansoolu be kiitoo tee la ntolu niŋ wolu teema. Ntolu la wuloo mu meŋ ti, i hamenkuwo mu meŋ ti, puru ka sabatindi kayiroo kono. Moolu ye i buloo dii ɲoo la, i ye taa, i ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ŋa ɲoo peeji yele, ŋa n buloo kuu, ŋa bankoo yiriwandi, ŋa a ke suturoo niŋ tankoo kono. Ntolu la wuloo bee mu wo le ti. Ntolu la wuloo maŋ ke ɲiŋ ti ko witch hunters. Ntolu la wuloo maŋ ke ɲiŋ ti ko moolu le be i la mansakundaa kono. Wallahi, billahi, tallahi, a record naŋ, audio record i ye a maabo. Billahi, wallahi, tallahi. I maŋ tara feŋ na, ka a tiɲaa i faŋ kunkoloo la kuwo kamma, naafulu ɲinoo kamma. I ɲanta i hakkiloo tu la wo moo fasoŋolu to. Ntolu maŋ a fo ko ntolu le ye i sindi. Ntolu Bakary Jatta maŋ wo fo. Ala tallaa mansoo le ye i sindi. Bari n fanaŋ daa be a kuwo kono le. Aduŋ moo te n stop noo la, ko n daa te jee. Bari President Barrow maŋ feŋ. I ye i la koorawolu kumandi. Ŋa audio doo lamoyi, a be n buloo kono le. Fabakary Tombong Jatta maŋ ke wo maarii faŋo fulaŋo ti saka ŋooriŋo koto. Bari a be wasuu la, a be buntaŋ na. Fabakary, Rambo, i ko fenke, niŋ a tara ko ɲinnu naata janfaa la, a te ke la bii, a te ke la sooma. Jumaa lelu ko, ɲiŋ ne le Barrow ye a baŋ. Hey, hadamadiŋo, ali ali hakkiloo tu. Ali ŋa n fo kumoo loŋ, ŋa n ke kuwo loŋ, ŋa a loŋ n be taa ɲaameŋ. Moo maŋ ke moo la diŋ ti jaŋ. Politikoo le m boole, wo politikoo is all about interest. Niŋ wo interestoo te jee, moo te moo kumandi la faŋ ka kumoo doo fo a ye. Ali ŋa bo wasuu la. Ali ŋa bo waroo la. Ali ŋa ɲoo ɲaa soto. Wallahi, billahi, tallahi. Ɲiŋ bankoo, m bee le taa mu a ti, moo taa nte a ti. Nte ŋa meŋ fo Sol Badji la kuwo to, I have all right ka a fo, Sol Badji ɲolu. Niŋ i maŋ daa dundi i la naa kuwo to. I'm a politician. Moo te n ke la doliŋo ti. Moo te n use la ka wandimoo bondi naŋ a la tarankoo kono. A be sabatiriŋ, a be fonkoriŋ, i ye n use naŋ, i ye wo samba naŋ, i ye naa wo samba kasoo kono. Moo te nte use la wo la. N maŋ diyaamu. Bii, wolu ye bataa wo bataa soto, i ye toora wo toora soto, dunoo be ntolu le kaŋ. Woto ŋa right soto. Ŋa feel ko, I have very disheartening. Ko n te wo fo la. There is nobody meŋ te a tinna n te wo fo la. Aduŋ ŋa feel ko, mennu be Sol Badji ɲolu la kuwolu bala, janfantuŋolu le mu i ti. I maŋ lafi President Barrow la sako ntolu. Wolu le ye coup d'étatŋolu plan jaŋ. Hani sinindiŋ ko President Barrow. Nte le ŋa a fo. And I have my reasons. And I have the proof. Woto, niŋ wolu maŋ lafi Sol Badji ɲolu la, ntolu maŋ ɲaŋ na ke la doliŋo ti meŋ si Sol Badji bondi naŋ, a be daameŋ, ka i samba naŋ, ka naa i muru, ka i soroŋ, ka i samba Mile 2. N ko, jee le ŋa study le, ŋa kuwolu je, ŋa a je. The Right Honorable Fabakary K. Kendo Tombong Jatta Jatta. It's high time we strengthen the APRC. It's high time we strengthen the APRC. APRC, the militants own APRC. Nte, APRC, m bata kuŋ juloo be wo le to fo faw. Woto, it's high time. Ŋa audio janjannaalu fanaŋ ŋa ali je le. Mennu keta UDP-nkoolu ti, moo jamaa ye n call. Nte maŋ ke UDP-nka ti, n nanata ke la UDP-nka ti. Aduŋ n nanata a support la. Because agenda meŋ be ali bulu, aniŋ n na agenda maŋ ke kiliŋ ti. Ali si wo loŋ. N maŋ ke UDP-nka ti, n nanata UDP, nanata ke la a ti fanaŋ, agenda meŋ be ali bulu, aniŋ n na agenda maŋ ke kiliŋ ti. I'm not a violence creator. N maŋ ke fitina organizer ti. Ŋa bankoo la interest le je, wo interestoo, n be loo la wo le kaŋ fo ŋa faa. Aduŋ a maŋ ke ka a fo ko niŋ ite le bi taa, waraŋ niŋ ite maŋ taa, niŋ tooɲaa naata n te a fo la. Woto it's high time. Callsoolu siyaata. N nanata ke la UDP ti de. Ali si wo loŋ. N nanata ke la a ti bii, n nanata ke la sooma, aduŋ n nanata i support la. Because ali la agenda is not applicable to my agenda. Let people understand. Nte le ŋa alliance with the APRC with President Barrow. Partiyo be meŋ to, n be wo le to. But wo partiyo fanaŋ, a te kuu ke noo ko, ntolu doolu ŋa a je ko a maŋ beteyaa naŋ partiyo to. We follow it up. We will stand tooth and nail to make sure the interests of the party stand. Woto, n be Gambia diŋolu, n be moo bee tentu la, n be ali jayi la. Bankoo, ŋa a samba niŋ kayiroo kono. President Barrow, billahi, wallahi, tallahi, moo ye kuŋo ye faa, moo ye lafi Gambia diŋolu, moo ye lafi bankoo yiriwandi la, moo mee sii Gambia kono jaŋ. Niŋ kiliŋ neŋ, fula, kiliŋo ite le mu a ti. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambia diŋolu bee ye kartoo fayi. Bari niŋ Gambia diŋolu fanaŋ 400 and something thousand people ye kartoo fayi, President Barrow, niŋ State House be sumayaariŋ, Gambia diŋolu, wolu ɲanta i laa la tenkuŋo niŋ kayiroo le kono. I ka feŋ feŋ fo i ye la kuwo to, wallahi, billahi, tallahi, kiliŋ te jee. I ŋaniyo be seneyaariŋ ne lew, ite President Barrow la kuwo to. Bari moolu be keeriŋ ne, i be tiɲaaroo la luŋ wo luŋ. Surtout security la side. Your loyal people, i be i bee bondi kaŋ ne at the security sector. Because if you talk about Alhaji Martin, Billahi wallahi tallahi, Alhaji Martin, moo-wo-moo ye a loŋ, is not a violent creator. I maŋ a loŋ naafikiyaa. Moo-wo-moo ye Alhaji Martin loŋ, i ye a loŋ soobeeyaa la, i ye a loŋ to the loyal to your commander. Soojari-wo-soojari maŋ loyal your commander in chief of the Gambia Armed Forces, you are not a soldier, because you have been sworn for that. Because ate le mu bankoo la maralilaa. Niŋ i maŋ loyal wo ye, i be loyal la jumaa le whenever you are working? Woto, nte si meŋ fo, security sector juubee. Kendeke faŋ, billahi tallahi. Security sector, i ɲanta daa-wo-daa juubee la, meŋ tambita security sector a maŋ soto. I ka feŋ-wo-feŋ fo i ye, three quarter bee is not right. A maŋ tara keeriŋ. I ka i la loyal people le bondi, nte le wuloo ye a fo, aduŋ n si n kali Alkuraanoo. Look at Ismaila. Look at Ismaila Jammeh and Alieu Jeng. Ite wari TRRC le ye i la reportoo dii. Essa Faal ko ate maŋ laa wo la testifying. A ye i pack. Almost how many years? Niŋ mennu taata TRRC, i ye i bulu bee i siŋo la. Fo tooɲaa le be wo kuwo kono. Niŋ i ye a je ŋa n deyi, n ko electionoo le be keeriŋ. Ŋa kuwolu domaŋ domaŋ. N kana press nondi. Ŋa make sure ko ŋa kuwolu diyaamu muta moolu ye. Aniŋ kayiroo niŋ horomoo niŋ buuɲaa kono. Make things work. Bari bii, i maŋ lafi wo kuwolu le fo. N ko, moo jamaa be paakiriŋ dulaalu to, i maŋ ɲaŋ na tara la jee. Essa Faal ye a semboo le use. The enemies of progress ye i semboo le use, ye i sindi jee. It's very disheartening. Ka wo fasoŋ le. Naata nuŋ jile, Ismaila Jammeh aniŋ Alieu Jeng. I maŋ taa TRRC, i si a fo ko i ye i baŋ. Bari i taata, i ko i ye meŋ loŋ, i ye wo le fo. Essa Faal ko, i maŋ tooɲaa fo, a ye i detain at the Fajara Barracks. Nobody talk about it. Ŋa wolu fili jee doroŋ. Those people are family members. What type of human right? What type of human right meŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ democracy? Ite, Madi Jobarteh moyi, a ye finti, a ye wo kuwo condemn, aduŋ wolu maŋ taa court. Bari kamfaatoolu, President Barrow, konkotoolu, billahi tallahi, niŋ i ka i lamoyi le, i lafita futa la daameŋ, i te futa la jee. I can tell you that. I maŋ tara feŋ to, electionoo keta le, landslide victory le diita. I ko before, n ka futa National Assembly ma, i be kuwolu bee jeopardize la le, cuku la le, i be a cuku cuku la le. N ko, TRRC maŋ ke bankoo faŋo la kayiroo ti ka a kuwo maŋ. Billahi tallahi. Moo-wo-moo ka feŋ-wo-feŋ fo i ye jee, a maŋ work. Niŋ i ye a je security faŋolu maŋ i la dookuwo ke noo, i maŋ a ke noo. I ka ɲiŋ ne fo i ye ko, n ko ali ye a je TRRC, mennu taata jee, haa, ali ye a je i keta ɲaameŋ, tomorrow i maŋ ɲaŋ na ke la ɲaama. Hani kulubaliyaa niŋ horomanteyaa niŋ faŋo bee be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. You will never see anything. Bari i si meŋ noo wo le mu ɲiŋ ti ko, to provoke APRC militant, ka tara APRC-nkoolu nooma suutoo tili, i be i domo la ɲaameŋ, i be i faa la ɲaameŋ, i be i lanjurundi la ɲaameŋ, i be i soto la ɲaameŋ, i be kuwolu ke la ɲaameŋ. Is that right? Anybody close associate to President Jammeh, wo te kayiroo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Are we going to sit and listen and n ka wo lamoyi, n ka wo je? Non-Alliance Movement, keep on talking. Atolu maŋ ke wo diŋo ka diyaamu n kuŋo fee. Ntolu buka diyaamu n kuŋo fee. Ntolu ŋa promise o meŋ taa APRC-nkoolu ye, we are doing that. A maŋ ke ko moolu be ntolu forcer la, n ɲanta meŋ fo la, waraŋ n maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Ŋa a moyi le, ali la diyaamoolu, i siyaata Non-Alliance Movement. Forget about the APRC sincere and honest and dedicated people, loyal to Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta. You will never ever succeed. I ɲanta damoo soto la against Fabakary Tombong Jatta. Ntolu be feŋ-wo-feŋ to, ŋa meŋ fo, n be wo le to. Ali te n distract noo la. Keep on talking. But ko luŋo le ka luŋo joosee. Ŋa a fo ali la leader ye. Wo le mu Bayitullahi ti. A be tara la lenki lenki la. A ye kuma baa le fo. Haasidiyaa maŋ beteyaa Bayitullahi. General Badjie maŋ ke fulaŋo ti. Haasidiyaa maŋ beteyaa. General Badjie ye dookuwo meŋ ke. Billahi tallahi. General Badjie, i ka a fo le ko, n ka order taa General Badjie le bulu. A ka order taa feŋ. Moo namanaa moyi General Badjie loota meŋ na daa to, a ye disrespect. Niŋ General Badjie namanaa moyi moo niŋ a benta siloo kaŋ, a ye horomantaŋyaa ke i la. Namanaŋ General Badjie je, a ye moolu la faŋo la. Ɲiŋ diyaamoo, koma kumaroolu niŋ fonkoolu, General Badjie maŋ time moo soto. Bo Wande dindiŋo nooma, bo Fooɲi diŋ kendoolu nooma. I ye tara siiriŋ wuloo kono. I be kuma baalu fo la, ite ye a miira ko Ala Tallaa Mansoo be ite le buloo kono. Ite ko Ala ye feŋ feŋ ke, wo le ka ke noo. A be faniyaa niŋ wuliyaa. Bayitullahi. Bayitullahi, hakkiloo tu faŋ to. Bayitullahi, hakkiloo tu faŋ to. Mennu ka audiolu, mennu ka kibaaroolu dii i la. Wallahi billahi, ali bee kiliŋ kiliŋ na, ali be halaki la ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaŋ, moo bee ye a je. Aduŋ Bayitullahi le taa be worse la wo ti. Because m be wo siti la le janniŋ a ka faa. General Badjie, nte maŋ a kuu le je, TRRC keta le fo a banta. Moo namanaa fo General Badjie le naata nte nooma. General Badjie le nte buutee. General Badjie le n fo. Alhaji Martin, ŋa toocoo kiliŋ ne moyi a la kuwo to. A fele i ye a bondi. Ndeysaan. Billahi tallahi, President Barrow. Wallahi billahi, niŋ i maŋ i la security sector juubee, luŋ bi naa sii la, m be a senkaŋ kuu la. Mennu be jee, mennu ka a taamandi, i maŋ tooɲaa fo i ye. I ye tooɲaa fo i ye, meŋ be keriŋ. Kayiroo dammaa, wallahi billahi tallahi, kari saba. Kayiroo dammaa ŋa wo le ŋaniya President Barrow ye. Kayiroo dammaa ŋa wo le ŋaniya President Barrow. N na ŋaniyoo, ŋa meŋ ŋaniya President Barrow, wo le mu sanji 20 presidency. Bari a te ke noo la. Tiliŋo niŋ tooɲaa moolu maŋ tara i bala. Three quarter, billahi tallahi, i ka meŋ yoofi, i la naafuloo, i la palaasoo, i ka wo dammaa le yoofi. I korosi, i la mansakundaa korosi, i ye a kuu a ye seneyaa. Niŋ wo nte, i be tara la miniminiŋ saareeroo la jaŋ, kodi kuuleŋ, fonko kuuleŋ, nte ŋa meŋ je. Wallahi, President Barrow, niŋ moo wo moo ye i kanu, a lafita i mewo la jee. Expertsolu kumandi, i ye advice on the TRRC at this point of time, as far as Gambia is concerned, m be tembe daameŋ. I be duŋ na kuu doo to, i bee be bori la. Tukare, President Barrow. Tukare, President Barrow. Wallahi, billahi, tallahi. I ŋaniya moo le ka diyaamu i ye teŋ. N jusoo kono, i ŋaniya sanu moo le ka diyaamu President Barrow. I si i la moolu juubee mennu ka i advice i bala. Particularly security side. I ka feŋ wo feŋ fo i ye jee, a maŋ tara wo kaŋ. I la interest. Kuwo doo sutiyaata daalaa te fo la. Nte ŋa security kuntiyolu je le, mennu ye a loŋ ko, billahi tallahi, ɲinaŋ, i participate la le very highly to against you. I ye a fii. Aduŋ evidence olu be laariŋ. Aduŋ they will all, i be evidence o bee soto la. So, are you going to believe on those type of security in this country to be with you? No. God forbid. May God bless and protect the nation. May Allah protect President Barrow. Ala wo Maari, Ala ye moolu nakindi i la mennu ye a loŋ ko i be advice o meŋ dii la i la, a ye ke neemoo aniŋ yiriwaa aniŋ tankoo ti. Moo fasoŋ le katandi i bala. Feŋ wo feŋ be i bala, a ŋaniyoo fanaŋ te, Ala wo Maari, Ala ye i bee bondi i bala, a ye i jamfandi i la. Ala wo Maari, Ala ye wo ke noo. La ilaha horomoo to, Makka niŋ Madina horomoo to, Alkuraanoo horomoo to. So, m be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Yes. I still maintain my stand. Wo le mu ɲiŋ ti ko APRC, it's high time ŋa wuli ŋa APRC dedaa a ye. That's my advice. So ŋa moo bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ala baraka baa.